posachedwa apa tikupasirani zimene wayankhula mneneri wa chipani cha MCP ameneyi ndi mayi amenewa ndi mayi Jessica Bwira ndipo ayankhula zimenezi lero pa 16 August 2024 makamaka kuwunikirapo nkhani zokhuza convention imene anali nayo ku MCP komanso kutchula mwaena mwa mamembala a NEC amene asankhidwa ku convention ya 2024. Tamverani press conference ya lero. Tiamike kuti titakuita nani mwafika. Press conference hii taitanitsa nga yoyamba yoti ticheze limodzi tilongosole makamaka pa mkumano umene tinali nawo convention yopambana imene Malawi Congress Party yapanga kuyambira pa 8 kufika pa 10. Tikudziwa kuti zambiri tinauzana konkuja tinaonetsana NEC kamene timati national executive kumene kujako koma mtundu wa Malawi fachoti chipanichi ndi chipani chokhacho chimene chipani cha anthu akumudzi anthu amene sangati kufika pano mwinaso ku BICC kuja sadakatha kufika. Tunaona kuti nchamtengo wapatali kuti tibwere pano tilongosole kwa Malawi kuti kodi tinasankha ndani ndipo zinayenda bwanji. Choyamba ndifuna ndilongosole kuti tinayi convention yopambana kwambiri chifukwa pamene popo ma political districts onse Malawi Congress Party 6 anali kumene koko. Ndiyambira kuti tinali ndi North South, Lakeshore, Central Region, Southern Region ndi Eastern. Tikanena za ma districts fika at least amakwanira 44 kumeneko. Nde mukati mutione tinafika poti aimvi poti munthu ukale moti kuiona tinaona kuti chimene chija chinamangidwadi nthawi ina yambuyo kutsogolo kuno tikamati panga convention tufunika BICC yaikulu kuposa pamene pache chifukwa imene jayo timavutika even kuti kodi tikhala pati panadzaza. China chimene ndinganene kuti cha mtengo wapatali kwambiri nchoti a president kungotsegulira anayamba kukumbutsa ma delegates kuti zimene mupange pano mupange za anthu akumudzi musapange za inuyo zokomera inuyo. Naona kuti inali policy yaikulu kwambiri chifukwa inatikumbutsa tonse kuti mene imanenera constitution kuti tikayikidwa pa mpando anu ake ndi amene ali kumudzi, anu ake ndi anthu amene siwaphunzira sayankhula chizungu koma ndi anu ake chinthuchi. Ku Malawi Congress Party sititha kuyiwala zimene zifa choti ife ndiye chipani chimene tinganene kuti chinabweretsa kuti dziko lino likhale pamene lili. Ndiye timadziwa kuti anu ake achipani ndani ndana akumanadi. Pa opening kamene tipotsegulira sonkhano imeneyo a president anatikumbutsanso kuti zonse zimene tikupanga ifeyo pano zikhale zoti zimene mapanga kumeneko zikhale zoti ndi zimene zitibweretse mboma ifukwa Amalawi chimene akufuna ndi mayankho pa mavuto awo. Ndiye zonse timu imene timatulutsa kumene kuja mutengere chimodzimodzi kuti tokanga titukukapita ku World Cup kodi first 11 imene tifuna titulutse kumeneko ndiyo tani. Ndiye ananenera anthu kuti musankhe anthu otipula pa ground ifukwa Amalawi akufuna anthu amene awathandize pa mavuto awo. Ndiye muonanso ndikamapanga announce panopo kuti koma kwatulukatu anthu otipula sati zamasewera. Ndipo munthu atati tifunse kuti kodi mwatulutsa timu yotani tauza kuti choyamba pa number 1 pali Dr. Lazarus Makathi Chakwera
okawo amene anati kupita convention ndikukhala nafe usiku wonse, anachita set bar osati pamasewera oti ena amene afuna amake pa position imene utakhala mu mpira choyamba akapita convention tisamve kuti wina amasinza kapena anagona. Ayi, chifukwa iwo pa number 1 anakhala nafe leading from the front, oti pakakhala vuto amadzuka nkutani osati zoti timbe foni apena tifunse kwa kuti ayi anali pomwepo. Ndiye tikumva kuti mwina kukhalaso ma convention yena tikuyembekezera kuti tikaona kuti amene akhale pa number 1 akhalako convention iko start to end, and tisamve kuti anagona anatani. Ayi, tsopano zinthu izi mpira umakhala ma zofunikira ma qualifications eti ngati ena apezeke kuti sakukwanira mwina tisathere Amalawi taxpayers money, tingololera kuti pa number 1 pali vacant ukoko striker kuti chani kulibe, koma ifeyo wathu strike amatsogola from the front, and striker wathu amatikumbutsa kuti tikuyenera kumapanga zinthu motsata malamulo. Make inabwera inapangitsa masankho, and number 1 wathu sanalowerere sanatani amamvera tonse limodzi zotiso ndi president wa dziko, koma kuoneka kuti abwera pamalo akupereka ulemu kwa ma institutions imene amayenera kugwirira ntchito. Mukati muonetsetse mene yayendera convention yathu, make yabwera yapanga zimene mafuna ipanga ndipo amapanga decide ndiwo pa ntchito yawopo. Anthu ena ati wamafusa chifukwa chani zili important, zaonetsa kuti Malawi Congress Party potsogozedwa ndi Chakwera ndiyomvera malamulo ndipo imayendera madongosolo. And wotiona atadziwa kuti awa 2025 zisankho zenda bwino choti zikutsogozedwa ndi chipani chimene chimamvera malamulo. Make inabwera inatuluka mpaka kugwirana dzanja ndi president, ntchito yawo anagwira mmene amayenera kupangira. Chinthu china ndisanayambe kupanga list kunena list yonse mmene yayimira first 11 yathu ya 2025, muona kuti ndithu nkhani yokuti anthu asapange zogulidwa koma apange zimene timati integrity kapena zaungwiro pakuti tione kuti kodi angathandize chipani ndani, zimenezo ndi point yoti inatsindikidwa kwambiri. China chimene tinaona nchakuti ma delegates anaonetsa kuti iwowa akufunitsitsa kuti chipani chawo chipitirire kuonetsa kuti kodi dziko lino lingamayende bwanji, chifukwa pakusankha amasankha anthu amene adzathandizedi chipanichi. Tili komweko kunaperekedwa ma resolution, tinaona kuti ma resolutions atawerengedwa anthu ananena kuti tifunika nthawi yoti tapange oni tamvetsetse. Izi zikuonetsa kuti ma delegates athu ifeyo ndiye eni akedi achipanichi, chifukwa amafuna adutsitse zinthu zimene azimvetsetsa. Pamenepo tinauzidwaso nda president athu mmene zaoneka apa zaoneka kuti tikufunikira ma policy conferences, tikhala ndi kukumana ma meeting ngati mene yakhalira convention ichi kuli kudzakambirana kuti kodi chinthu chitifuna chidziyenda motani. Izi zikuonetsa kuti Dr. Lazarus Chakwera akudziwa kuti chipani chanu wake ndi ati ndi amene alitsidya linali akuyenera kunena zimene akufuna, sakuyendetsa chinthu choti ndidzichiyendetsa ndineyo. Ayi, ndena amati akatona mati ayi kumene kuja kuliba ulamuliro wabwino atani kuposa wonena kuti izi tiye tikhale pasi tikambirane inuyo mudzanene zimene mukufuna. Ndikuona ngati amene timayang'ana za governance mene inayendera convention yawo kuko ikuonetsadi kuti ya ku Malawi Congress Party ikuonetsa kuti kuli good governance, kuli ulamuliro womvera anu ake a chinthu. Sitinapita umeuja wakati zinthu zikhala motere. Convention imeneyi monga ndakamba inatulutsa anthu inatulutsa mmene akufunira national executive ikhalire. Ndakamba kale kuti pa number 1 pali Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Kudakakhala kuti ife ndi chipani chimene chimangonena kuti mupanga chonchi, mudakatha kuona kuti chimene chidakachitika ndi chakuti tidakangofika ndikupanga announce, ndipo ndikuwuzeni kungoyamba kungofika president mpaka kutuluka aliyense amati mukhala nomwenu koma tinapangabe masankho, kuonetsa kuti timafuna kuti anthu pamawa asadzanene kuti
ife mawu athu sanamvedwe. Tinasankha bwinobwino ndipo Malawi aliyense wa Malawi Congress Party anali kumeneko delegate anali ndi mwayi oti adakakhala kuti samafuna adakanena. Koma tinadzuka tonse ndikuvota ndithu kupezeka kuti tagwirizana kuti torch bearer wathu amene akatiyimire ife ndi Dr. Lazarus Makazi Chakwera. Pa first deputy president panalowa Honorable Catherine Gotani Hara amene aliso speaker wa nyumba ya malamulo. Pa secretary general pana ikhazikidwa Honorable Richard Chimwendo Banda. Pa treasurer general pana khazikidwa Dr. John Paul, Honorable Dr. John Paul. Pa campaign director pamenepo pali Honorable Moses Kunkuyu. Pa organizing secretary pali Honorable Deus Gumba. Pa director wa legal pali Honorable George Kadzipatike. Pa publicity secretary pali Neo Dr. Jessica Bwina. Pa director of women pali Honorable Jean Sendeza. Pa director of youth pali Honorable Stephen Baba Marondera. Pa director of elections pali Dr. Elias Chakwera. Pa director of economic affairs pali Honorable Henry Mumba. Pa director of international affairs tilindi Honorable Patricia Kainganangozo. Pa director of research pali Honorable Ronald Chantunya. Pa director of recruitment tilindi Honorable Madalitso Kazombo, second deputy speaker. Pa director of political affairs pali Honorable Maxwell Cholera. Pa director of strategic planning tilindi Honorable Kusamba Jones. Pa director of social services to Honorable Maureen Bondo. Director of public relations Honorable Sam Kawale. Director of religious affairs tilindi Honorable Anne Chibwana. Mubatidwa listi bwinobwino ngati simunathe kuti muipeze. In fact tikati kupanga produce zoti anthu mudzitha kuona chifukwa mmene zakhaliramu tudziwa kuti ena adzitulutsaso timu yawo mudzitha kutiona bwinobwino kuti kodi tili bwanji. Mukayang'ana listi muona kuti apa palowa timu ya very youthful team. Nkhani yake ndi Malawi Congress Party ifuna kuti ngati kunjako kuli Generation X, Generation Z mudziwoti chanu chipani ndi Malawi Congress Party. Chifukwa tudziwa kuti achinyamata atsikana anyamata zakutopetsani za dziko lino sapita patsogolo. Mukufuna chipani chimene chibweretse zintchito, chipani chimene chithe mavuto anu osati ni mudziuzidwa chochita koma mukhale pa front row. Ndiye ku Malawi Congress Party sitikunena kuti muzingomvetserera koma muli mu national executive kumene kumapangidwa malamulo kuti tiziyendetsa bwanji. Chifukwa tikamati youthful party isangokhala youth yongouzidwa zochita koma youth yoti ili nawo pa tebulo popanga ma decision. Kuno youth tayikhazika osati okha anyamata komanso muona kuti even atsikana akutenga nawo mbali. Youthful vote ikufunika ifo choti dziko lathu lino taonjeza zomango agwiritsa ntchito anyamata ongodziwa kuapentapenta adzingothamanga mmuseu. Koma ku Malawi Congress Party tikuti akhale ma directors adzionetsetsa kuti malamulo amene tikupanga akuthana ndi mavuto awo chifukwa ndale zimenezi. Koma chimene tikufuna ife njoti entrepreneurship ilowe kwa achinyamata adzitha kupanga ma business nawo moyo wawo uyende patsogolo. Dziko lino ayendetse nawo adzitha kukhala pasi kuti national executive kuti zinthu ziyenda motere iwo ali pati ali pamene pachapo. Chinocho ndiye chipani choti Generation X, Generation Z bwerani kunoko ife tifuna tipange zainuyo chifukwa opanda kukhala ndi inuyo tisanamizani. Global world mukuyendetsa ndi inuyo. Kaya muona zikuchitika ku Kenya kaya zikuchitika kuti ali patsogolo ndi ati ndachinyamata. Ndiye kuno tikuti ku Congress ndiye kwawo kwa achinyamata. Mungoona amene tatulutsira apapo. Mukati muonetsetseso kwa lo azimayi ambiri. Nkhani yoti azimayi kuna dzingokhala
ongoti atingomva zimene zikuchitika ku Malawi Congress Party zimenezo ayi. Kwalowaso ma technocrats anthu oti ali experienced koma koposaposa kwalowa anthu amene amachikonda chipani ndipo akugwira ntchito kuti Malawi Congress Party ikhalebe mboma mpaka na 2025 tikawine. Kuwina kwake osati kongowina ku parliament koma koyamba chigoli choyamba chikhale cha Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Ku parliament tinyamule kumene kujako ma percentage migolo chifukwa kuti tuluke president tuzoti machokera pamenepo tipite ku council awo ndanu aka anthu akumudzi tufuna kuti ma councillors akhala atadzaza Malawi Congress Party fandi yokafa meti dzoti kodi madzi aziyenda bwanji kodi maskulu ayende bwanji kumenyana ndi nkhanza zikhale bwanji kodi nkhani ya mafizi ikuti bwanji ndiye mukati muonetsetse apapa neki yathu sili complete. Tinaperekaso mphamvu kwa president kudutsa ma relevant malo amene akufunikira kuti akwaniritse kwinako. Chimene tinapangira izi ndi chakuti sitikufuna kuti mphamvu za ku national executive zingokhala pa central region. Mukati muonetsetse tikufunikira agent imene timati regional balance. Moti mipando ya tsalayi ikukadzazidwa a president akhala akuyang'ana choyambitsitsa tipange balance ma region amene akuoneka kuti ali bantu ambiri. Fari yesa adziti akayang'ana ku national executive adziti ineyo ndili apo ine ndili apo ayang'ana. China chimene tifuna tikayang'ane ndi nkhani ya mipingo. Tufuna kuti ifeyo kuno mipingo ikhale represented mokwanira. Anthu asamaganiza kuti ndi ya Chikhristu yokha haya koma tikhale achisilamu akaya maona even ku convention tinali ndi Rastafarian amabwera nawo sanatipemperera kumene kuja kunoko kwena kukhala kukhomo kwa aliyese. Ife izi sizachilendo chifukwa ngati amati kuli national party chipani cha fuko ndifeyo nde mene tikutseka uko tufuna tiyang'ane kuti aliyese makamaka nkhani ya maregion tili ndi 6 political districts. Tikufunitsitsa kuti osewo apachize lake show ichuluke sankha kuti ndine ndekha amene ndikuchokera ku lake show hayi tikeko ena ku ujeni ku south nawo adziloza eastern alozeko kuti ifeso tili pakuti kaya tikapita ku north nayo idziloza ma regional sewa tufati kudziwa chinthuchi chikufunika tonse tigwirane manja chisamankomera munthu mmodzi chifukwa chinthu chidzika chichoti tonse tikuchiyang'ana. Nde mtati muonetsetse nkhani imene ina manga nthenje uku inali yokuti kodi 2025 tiyenda motani. Ife chimene tadziwa ndi chakuti kunjaku kwakhala kuli ka matenda kakang'ono kuti zimene tikupanga sizimafalikira. Anthu ambiri akuoneka kuti sakuziona ifa choti ife ndife amene tili mboma ndiye kumalowaso kuzichepetsa kuti titamangitse kaye mavutowa. Nde panopo ndifuna mongo chepetsa chabe ndinene zimene zikuti pangitsa ife kulimba mtima kuti 2025 tiwina ndipo kuwina kwake kukhala kuwina kwa nkhani chifukwa chakuti pamene takhala pano ndiyambire nkhani ya misewu. A Dr. Lazarus Chakwera ndi boma limene ali nalo ife akuchipani tikukhutira kuti anthu atamvetsetsa kuti ndi mtsogoleri woyamba wokonza misewu posakondera. Ndikunena panopo pali Longwe misewu ikukonzedwa koma ndithakuwuzani kuti munyamuke mupite kumpoto mukapeza kuti kukukonzedwa misewu kumene kuja osati kukonza misewu kokha koma tayambira misewu imene ili critical kwambiri. Tikudziwa kuti kuli ina yoti kufunika sitinayigwire koma imene tikhala tikupita tiyambire kaye imene ikuchitidwayo. Mutati muyang'ane mupita ku eastern mukapeza misewu ikupangidwa mupite ku south mupeza misewu ikupangidwa. Ndi mtsogoleri woyamba amene sakumayang'ana nkhope pokonza nkhani ya msewu. Ndi chifukwa chani tikuti misewu ndiyabwino kuti tinene. Mutati muonetsetse ngozi zambiri zimachitika amene amavutika amapezeka kuti apweteka amwalira ndi anthu oyendetsa njinga ndi anthu oyenda pansi ndi anthu akumudzi akuyenera kuti amve kuti Chakwera akuyesetsa kuti tichepetse fa tinene zoona misewu imatithandiza kugulitsa koma chachikulu tikufuna tiseve umoyo wa anthu
mutati mupite mukaone anthu amene akumwalira chifukwa choti misewu sili bwino kujenuyo anthu akulephera kuti akafike ku chipatala mwansanga kuposa mmene adakayendera patakhalatala. Ndikufuna ndikuwuzeni kuti zoona kulikonse mukuona misewu ikumangidwa yambani ndikuthokoza kuti tapulumutsa moyo wa munthu oyamba. Chachiwiri zitithandiza pofuna kugula ndi kugulitsa. Ife ndi dziko limadalira ulimi, kuti ukagulitse zinthu zako kudalira chani kodi? Nsewu. Kwa azimayi oyembekezera timafuna nsewu. Ambulansi ibwera ikupeza upite kuti kodi kuchipatala, koma misewu ikuyikidwa pano andikukhala nthawi ndithu tidzilongosola one by one. Koma panopo ndi press conference ndingofuna ndinene kuti mukamanena kuti akuti awina chifukwa chani? Number 1 chifukwa choti taxpayers ndalama zanu za tax zikukagwira ntchito kukonza misewu. Sitinangoti tikonza yapalilongwe, tikukonza dziko lonseli mwakuchepekedwa kwathu komweko. Koma ndi chinthu choti kutuluka panopo tikutengani tikhati kukutengani mukaone famina zinazi tikangati tikunama tikhati kupanga next press conference tikhati takhala pa misewu tikunenayo. Ndikuchoka paja ndikukapita kwa umene mukufuna kuti akonzedwa kukupatsa solidate kuti tikuyamba liti pa nthawi yakuti. Sitonena kuti tamaliza it's perfect ayi, koma chimodzi chimene sitingakani chakwera wayambapo pa misewu ikumaoneka. Sanangoyamba pamodzi, tayamba kose ku 5 tikudziwa tiufuna aliyense amve kukoma ndi Malawi Congress Party. Chachiwiri mutati muonetsetse kudali mavuto inangobwera matipati kunakhanga kuti matipati ikutanthauza kuti train isadzaonekenso m'Malawi. Amene abwezeretsa train ndichakwera ndi Malawi Congress Party. Tunena pano chifukwa chani tikuti train njabwino kugulitsana ndi kugula kodalira petulo tonse tikudziwa kuti nkodula. Tufuna titsitse makosti alimi fuel mafuta agalimoto akamabwera pa train ndekuti ifeyo zimene tikuspenda zikhala zotani zochepa. Tsono ndikuwuzeni mutatha kuti zimenezo zachitanji kwa munthu wakumudzi. Munthu wakumudzitu ngati angakweze train katundu kaya pabalaka kaya ndi kumpoto nkudzagulitsa kuno zikhalako zoti zochipirako atha kupanga matransport ndalama zimene akulipira kuti akagulitse zachepa, profit yake ikhalako bwino. Komanso zitilola kuti tulumikizane ndi mayiko ena akunja. Ifenso titomakagulitsa tomato kutiko ku Zambia, kaya tipita ku Tanzania, kaya tipita kuti uko. Chimene ndimafuna nditsindika apa ndi chakuti nkhani ya matreni famwina tikamango kamba tidzinyamuka tikaone kuiona ndikoti yabweradi treni iyo ndiyo and adzikuuzani anthu amene akuiona ikupangira ifika ena adzesata ndaletizi. Koma chilungamo chake nchakuti chakwera wapanga zimene anthu ena samatani kodi samathopanga. Tivomere situnena kuti panalibe ma challenges uko tifikako, koma ya treni tonse taiona and iyi tangoyamba muiona. Tufuna kuti ifike mijaina lili nthawi yakamuzu mpaka na panopo. Tikapanga chonje tathandiza mulimi, tathandiza mtu wakumudzi, tathandiza aliyense amene afuna akagulitse ndi kugula zinthu. Eko mudzidziwa kuti mene ankatenga boma achakwera CDF imene ili tionse amene timadalira CDF pano kudutsa mwaphungu athu inali pa 24 million, lero yafika 200. Chimenecho ndikuonetsa commitment ya achakwera kuti zimene CDF imapanga zichuluke. Lero nditati ndikhale pasi pano ndiyambe kulongosola anthu amene apindula na amene ali ndi phungu agulitsa ntchito bwino ndalama imene anena kuti zinthu zatani zili bwino. CDF itikati kukutsatani tikukuonetsani kumene yagwira ntchito, koma tiye tivomere yakwezedwa ndiye ndalama imene imayenera kufika kwa munthu wakumudzi, ndipo kwambiri yafikadi kwa munthu wakumudzi. Kani imene mafuna tinene kwa amene ali mafoja chaka chino anthutu amene analima foja akuyimba lokoma. Why? Tachita rekodi so ma price oti mbuyo muja kunalibe. Nde wina akamati wadi akuti wapanga chani? Tiyeni mukafuse, osati mukafuse ife. Mupite mukaone amene alima foja kuti kodi abali mwapangako zotani. Tiri pamene popo mitengo imene alimi apeza akati alima tinene zoona sizinachitikepo.
mitengotu yoti akugulidwa chimanga pa price yakuti ndipo amene anatha kukolola tudziwa mvula inavuta andi tikudziwanso kuti tikufunikira kugwira ntchito kwambiri kuti price ya fertilizer anthu athe kuifikira izonso tikumvetsetsa koma mama challenges amene tinali nawo amene apita kugulitsa chimanga kunena zoona ambiri afodya achimanga akololako apezako kuti kulima kupindula kuposa amene ankachitira na dziko lino tikudziwa kuti kumene kumalimidwa mwamphamvu ndi malo sikuti ndikose kumene kunabwera mvula bwino kapena kumene kumadalira ulimi koma kunena zoona kumene ulimi unayenda kumene kunagwa bwino mvula ndipo kumene anthu aja anapanga invest bwino ayi zinthu zinaenda bwino ndifuna kuti lero ndilongosoleso nkhani ya nifi mbuyomu tinali ndi madefuka ya matidzi chani ambiri amangoti ndalama ikangotengedwa simabwezedwa koma tikunena pano boma la Dr. Lazarus Chakwera taonako anthu akufika mpaka na poma mabalo tipoti apapa mwina amapatenga kuti apapa pala anthu akongeresi kwambiri anthu amabweza ndalama ndipo anthu apangidwa clear kuti izi ndi ndalama za boma zibwezedwe unaona mtati panopo ende tikati kubweretserani proof yoti anthu akubweza ndi ndalama ichi nchifukwa choti ifeyo Achakwera amaneneratu kuti ndalama za boma malamulo a boma agwire ntchito nde izizi zikutilimbitsa tima ifewa Malawi akufunikira funding kuti apange chilichonse munthu amafuna ndalama koma ngati sabweza sichiteka chinthuchi nde panopo nifi apanga rekodi kuti anthu anabereka ndalama percentage yaikulu yabweza izi ndizolimbitsa mtima ife zikuonetsa kuti akabwerekedwa azitha kutani kubweza pa zaka 15 dziko lino limalephera kutsegula imene imachitidwa Malawi School of Government mbuyo munkaiti mimu kunako kunali SDI chifukwa chani imene ili yofunikira ngati mukukumbukira nthawi yakamuzo tinali ndi civil service imene inali yopangidwa train bwino anthu ogwira ntchito mboma koma Achakwera anabwera anayipanga launch tikunena pano tayambiranso khala ndi ma induction courses ma refresh anthu akangolowa ntchito adzipita katani kukaphunzitsidwa kodi zimene zichachidwa yake ndichachani boma silingayende bwino ngati anthu ogwira ntchito mboma asanapangidwe chani training kumene koko yapangidwa institute maboma onsewa amaupa hayi siziteka hayi mwina zivuta koma Achakwera ayipanga revamp civil service ku civil service lero muona kuti tanyamuka pano chikozo kubweretsa mabrocha muamva soka aku Malawi School of Government akukuuzani kuti pano pa civil service ibwerera muchimake ndipo tayamba kale tayamba mapanga train anthu kuti adzidziwa kuti memo imatani kodi civil service upanga cha chifukwa chake chani zili zofunika pa ma reform areas zijatina apanga zijati tifuna tipange reform zinaonetsa kuti boma ili kuti liyende bwino ogwira ntchito mboma akuyeno khala odziwa zimene akutani akupanga Achakwera zimene zozo apanga ndipo political will kapena decision yoti iyi ichitike inapangidwa ndiwo ndi chinthu choti mbuyo chimati kufika ku cabinet kulephereka mpaka na pano tili pano capacity ikupanga tinene kuti tabweretsa upangiri woti anthu adzitha kupanga zimenezo tidalonjeza kuti timanga maskulu aujeni nyumba za polisi pano poti tokutengani step by step kuti tamangapo sitinakwaniritse kumaliza koma anthu tikumbukire kunali zambiri zimene zakhazi kuchitika kunachitika cyclone Freddy kunachitika izi ndi izi koma mmene momoti tokutengani kuoneza apa tayika nyumba mwakuti apa tayika nyumba zakuti kutanthauza kuti tayambapo ngakhale mavuto analipo koma tikupanga zimene mukuti munatituma zimene tinalonjeza kuti tipanga ineyo ndifuna nditsindike moteri press conference sikuti ifike mpaka chaka chamwe ifa tidzinena one by one tikuuzani tikumvetsetsa kuti monga chipani chimene chikulamula pali zokhumudwitsa kapena zina zimene zinali zolakwika zimene zatani zinalipo koma kulikonse palibe amene salakwa andifeyo pobwera pano dzapangitsa press conference ilero ndikukuuzani kuti kumene mukudandaula tikukudziwa mwachitsanzo pali malo amene kuli njala yadzaoneni yoti kufunikira ife tithamange tifuna tikulonjezeni pano kuti ma problems mavuto ngati amene wawo tikuayang'ana fa tikudziwa kuti inunso pamene mwakhalapo dziko lino ndilanunso kumene kunabwera mavuto anjala
upakujeni manambers ose tilinazo ndipo tikhala tikunyamuka pano tikukafika tikukaonanso kumene ifeyo zinthu sizikuyenda bwino sikuti tizingopita kumene zinthu zikutani zikuyenda chifukwa china chimene chimakuyitsa ukakhala m'Malawi ndikumadandaula koma amene akulamulira umaoneka ngati sakutani sakumva ife tifuna kuonetsa kuti tikumva pamene pakutivuta ndipo kuti tikonza liti tikhala tikukuuzani sitikubwera pa press conference ndikunena kuti zonse takonza zonse zili bwino limene likhala bodza koma chimene tifuna tikuuzeni chakuti zinthu tazichotsa pamene zinali zinthu zikupitanso mtsogolo andi pamene mwina poti sitinakumvetseni mokwanira poti ife tikufunika tikonze ndifokonzeka ife ndifokonzeka kumva pamene pali mavuto ndifokonzeka kuti tikonze andi chilungamo chake ndife toka amene tili ndi upangiri woti mungathe kutani kuwapatsa kuti awakonzani akuluakulu kwa aliyense amene wakhala pa dziko linolo ngakhale panopo munthu atati andiuze kuti zinthu zikuvuta pali pena amene pikuvuta koma palibe m'Malawi angakuze ndifa tibwerere pa nthawi ya DPP ilolo ndiye bodza la mkunkhuniza nthawi imene ijayo ngakhale kuti chipali cholamula chikhale pasi nanu kumayankhula ndikumavomera kuti apa pali era apa tifuna tikonze sizidakatheka kunali kumenyana kunali kuberana kunali kuuzana zinthu zoti tikamafika pano muli njenjenjenje koma ife tidziwa kuti yathu ikanokhala servant leadership kutanthauza kuti tikuyenda kuyendetsa boma ili molemekeza anu ake aboma amene muli inuyo koma pano munthu atanena kuti ima pa first 11 apa pompano tena atulutsa yawo ngati sitidzafika pouzana kuti mwina ligi tisiyane inu mukamenye ligi ina ndakayika chifukwa nanga tili super league ya 2025 zoyenereza zithovuta kaya tumvana akuluakulu nakuita nani pano ndisanapange kutembenuza into English ndifuna kuti aliyense akutimva lero kaya uli pa internet kaya uli kumudzi ukucheza nkhani akati kodi atikunali convention ya Malawi Congress Party kumangoyankha kuti awinaso Chakwera ndiye kumene timapanga ukoko uku tikupanga zoti Chakwera awina ndipo takumvani fande zimene inuyo Malawi mukunena paliponse pamene tili kaya mukutimvetsera mukuwerenga pa news mukamachita chonchi news jamani kumangoti awinaso Chakwera awinaso iwinaso MCP chifukwa chake choti ikupanga deliver mukati muyakhale pasi mutenge ndithu mukaona makamaka mukapanga factor mukalowetsa mavuto ametakatu kumana nawo sitikukana kuti some of zina zidakatha upangidwa avoid koma chimene tifuna tipange panopo ndikukonza zimenezozo koma ulendo wopita uku trusted partner amene mungathe kuna kuti galimoto ikuyenda unota ndithogona ndikafika kumene ndikupita nditha kupumako pang'ono ndi Malawi Congress Party enawa mutokadzuka mutapita kwina osakafikaso kumene inu mukufuna ife ndife toka amene tingathe kukuyankhani wachipani cha MCP ndipo Jessica Kabwira yankhula zimenezi lero pamene anali ndi press conference ku Lilongwe ku headquarters ya MCP